Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakariing manin ti feeling dun niya. Day talamangan ti paglaingan na. Ha? Ada kay magayam dita nanang. Itay pa'y imposible mat adinak nakita. Nangan kay kaday. Nalpasan, itay pa'y alas hitay. Mamigata mga rudan. Agasaman day ta. Alas 11 no agreeing ka. Napuyat ak nga rod idirabi eh. Ay nawaw, anya ko mati nakapuyatam kat awan mo trabaho. At least, nabuyak ti paboritok a Korean actress. Anya? Dinakdisturbuan ta mga nakaon. Ibusok ti sida, tanalpas kay mutten anangan. Sa dino tinagapwa Mari Estela, itay peng urayong ka dito'y balayaw. Ay nawaw, di mo makita ti gabyon nga inyawid ko, Maray. Naggapuak ijay garden. Tinulungak ni tatang. Apay, adda masapul mo? Awan mo kiday. Imayak laang, takayat ko ti makiin istorya kang kamaray. Anya nga iti pagsaritaan ta, Maray? Ti katugangak, Maray. Apay ti katugangam. Maasara nga rod takos ko silapan naki din kabayatan ti pandangan ko itay. Amangan mo't no adda inaramid mo adin na nagustuhan, Maray. Talaga laang ki di nga ugali na ti kasjay Iso nga no adda ijibalay da, no choice. Agpupok da tao, tamadimat ti ugalyen na. Na-misinterpret mo lang siguro, Maray. Ay, saan, Maray? Talaga nga adda yu tiriknak iti dayji katugangak. Anya? Oray, saan kayo ngagluto iti pangrabyan tayo, nanang? Ay, nawaw. Awan ka nun tayo no sa anak ngagluto, anak ka. Ada yung take-out ko pagsasangwan tayo. Anya ti okasyon ita, aya? Ninanang mo, masapol ka ding adda ti okasyon sa tayo agsiday tinaimas. Saan mo't kitday, anak ka? Aywan, ni Janice ngay. Rimwar maning ti asawam. So rinot inapanan na. Diyak amaw. Rimwar mo't adagos kalpasan ti pandangan na. Di pa'y matagwalis dito'y balay. Agraman nanganan na. Siyak pa yun ti aginaw. Bagbagaan man di asawam. Wan, nanang. Kanibaga man nga agaplay iti trabaho na. Isumit lang adinak matulungan dito'y uneg ti balay. Saan akasta ti arapaap ko amanugangan ko na manan eray. Lasaya at magta nag-awi din ni Janice, Estela anak ko. Wen nga rin tatang. Diyak magustuhan ti rumrumor itingiwat na. Ni tangatang mo. Walat istoryahin na no di ti katugangan na. Saan da ka nung arod nga agkaalaan iti katugangan na tatang? Da siguro kalukwan nga inaramid na Day taati saan tayo nga amo, tatang? Amawk ni Belen na katugangan na. Nasaya day day no nasaya at mo ti kasangsaw na. Diya magustuhan di kasya pa nakita ni nanang mo kanyak, Eric. Anya nga tanong agbiro ka lang iti trabaho. Nalakaayat ti agtrabaho. Tapno dagos ang makaurnong ta. Kantapno di nakapagpupudutan ni nanang. Ay nawaw. Apay-pay lang apagtrabahon na kat adda ka mo't. Kanawan pa'y mo't anak ta. Apay ki din nga agbannog ta iti kastaunay. No para kanya, kat may met no agtrabaho ka ita, awan pa'y anak ta. Diyak kayat, si kalatan ti agtrabaho Si kangarod ti lalaki. Untinto ka nga rodan, iti kastoy abiyag ta. Mangrugi ka man ako nakaon. Narigat nga tati kastoy. Saan kayo mo't nga rin agkalaan ka nanang? Ang mga no at dati diyo pag kinawatan, kat ag kinabil kayo pa'y. Ninanang mo ti bagbagam nangiwat la unay nga main. Adda ka na yung ti maibagana. Nanang, naimbaga bigat yaw. Kastamat kan ka, Eric, anak ka. Ni bakit mo ngay? Nakaturog pa ilaang. Ay nawaw,
Nagbuybuya manen idirabi iso ana aldawan anagreeng. Wen, Na yan day tang asawam. Di pa'y magtumulong. Uray agwalis la kumakan agluto. Di na pa'y maaramay. Inton kwan, ibaga na akagurgura. jak manamo kini bakit ko nanan? Ay naanak ko, di mo amot agpili. Iti kinaado ti babae dito'y lubaw. Dayjay pa'y laang mo't adyanes tinapilay. Ay nawaw. Shh, tangiwat nyo nanan. Ang mga numangag nakit agapa kay manain. Anya kumaita. Pudno mag. No sa anak laang amaasyan ka na kayaw. Idi pa'y apinapanaw kayaw. Sa dino manan ti papadam si ka dyanais. Kalkalpas mula ang anangan. Ita, rumwar ka manag. Naa, apay nanang, maiparit ka di ti rumwar ita apanawan. Ay, una yun ti kastoyak klase ti manukang. Mapanak iti pagtrab-trabahuan nila kay ikaw. Anya ti aramida mi jay. Anya kumapay nanang, kaya't ko ang makita ti asawa iso ang mapanak ijay. Tunggalad na papanan nila kay ba? Sumurot-surot ka. Kaasawa nga rod. Di ta kayon, agrubuata kon. Ay nawaw, inayadamot nga irikap ti ridaw. Tunggal adda ka dito'y balay, kasta ka na yawn. Ipanalpaak mo ti ridaw. Talaga ama di ti tabas ti dila di gayem mo, Stella. Ay nawaw, apay ka di tatang. Madama ti panagapa ng agkatugangan, itay limbabas ang iti parangan da. Kasla asukin po sa damatay. Manan? Karuay, Ay narigat ti agsasaon no maminsan tatang. narigat agna iti may sa balay, no di mo kaalaan ti kabalay mo. Naku nampay tatang. Ay, amuman kadakwada nga agkatugangan. Uray ni Mari Janice, at damot nga min madi nga ugali na. Di ta man lang pagsaritanan ti may papanit ti day tabanag anak ko. Isupay kita paka-stressan. Magidasar ka kita yung tamangantan. Ay nawaw, ano tararamidam nito yung pagtrab-trabaho ak Janice? Awan mo kiday. Apay nga rin ngay may ka. Kaya't kala makita, dakas aya. Kunaklakit din, o da napatagaw may baga. Anya oras nga malpas ti trabaho mo ngay. Alas 5 taa. Urayan ka nga rod di tirwar. Ano saba may mo? Agawid ka kit tayo supay mo taramidam iti balay. Aglabakan o aramidam. Inton bigat pa ti schedule kung aglabala kay. Kas na ko nakita yun. Agawid ka, tawan mo lang aramidam dito eh. Urayan ka nga rod. Urayan ka ta agiddan tang agawid lakay. Narabyan tabay ka din ang nagawid. Tinapatag ako nakaawid tan. Saan anak saya ati kasi naramid mo ah. Ay nawaw. Di ka pa'y agyaman tanapanak ijay. Ada kaduam ang nagawid. Ano kaya't mo, agtrabaho ka lang iti pagtrabaho. Tapno ka na yung agkadwata. Agkasapulan da iti dishwasher jay. Oho, jak kayat ti ag-dishwasher. Tapno at damo lang pagtrabaho ma. Kayat mo nga agtrabaho ak ijay. Hindi mo kaya't ti makauno ngaya. Jak kayat ti agbalin a dishwasher anya. Kanya nga rin ti kaya't mo. Agbambanlog ka lang mapan iti pagtrabaho. Di mo man ipilit ti kayat mo si ka, Eric. No anya ti kayat ko, isaw ti masuraw. Si kagayam ti sarsaron wak bileng. Nay, sa dino tinagkapwam tasya. Iti ayan ti kapsat ko. Si kangay. At dala na pan ko ginatang dita store. Naguna ka. Kaslabing makit kamat. Ay nawaw. Kasta talaga no inaldaw ang ma-stress ti tao. Pugtwak. Ti manugang mo ti paka-stressa man na. Isungag pa isa. Limabas ang aron iti paraangan nyo di na minsan nga aldaw. Kasla asukin pusa kayo. Kasanaw, di mo ngamin aggunay dahi ang manugang kaw. Iso tiga po na, no apay kanayon nga gung ungeta. Pagsaritaan nyo tinasaya ati parigot. Yo, tapno maawatan nyo mo't ati tunggal maysa. Kasano kuma, kat di mo't makisarita na saya at dayay adyanais. Apay akas jay nanang. Tiyan niya manan. Inistorya nakit din iti dahi ala kay tasyaw. Na, sinong batak laang mati sa ludsud na? Nasaya at nga rutikas din nga inaramid yaw. Bakbakitan ang marites. Ay saus, pang-aasim man ta din nak-stressan si kadyanais. Ta, siyak pa iti babasulin nyo ita. Kano da kayo amis mo ti mga aramid iti paka-stresan nyo.
Naa? No agsasao kayo, kasla perpekto kayaw. Di ta kay man langan, makapabur kayo mo iti dara. Naa? Ay, una yun aya apaw. Apaya kastoya klase ti manugang ti inted mo kanya. Aglablabusan day tanga inam, Eric. Apay ka di manan. Agasang may day chay. Napanaki din in marmaritis kintata tasyaw. Nagturad anang aramid iti kasjay. Among bakit? Nasaya at atao ni nanang. Ay nawaw, kasjay tinasayaat. Maibagam ti kastaat ay namday jay. Nakangiw-ngiwat tupay. Syaki din ti pagpupudutan na. Nangiwat ni nanang, no di na magustuhan ti pakpakitam kan kwa na. Oho, agbiro kakidi iti pagabangan ta. Jakon kayat ti agnaad ditoy. Di mo matngarod kaya't nagtrabaho. Nagtrabaho ka kumama, di mayat. At ako mati katulungak. Di ta kabailan ti agabang nang runa pa ikot siya klaang tagtrabaho. Anya? Saan ta makaornong no aramidan ta ti kayat mo? Isa pa nga asim bakit? Agbalbaliw ka mo't ngamin. Aramidam ti responsibilidad mo. Ay, dakkel ti parikot ko ita, Mari Estela. Apay mare, anya ti parikot mo. Mamasboy magayam day nga Eric. Ay nawaw, kasanumat ang naibagam amamasboy nila kay mo. Una, takanunungan na mutan ti dakas nga aramid ni nanang na. No siyak ti si kamare, saludsudom iti bagim. Nasayaat ka di tar aramidam? Ah, Aramidam ka di ti responsibilidad mo? Tultulungam ka di ni katugangam nga gluto? ay kwa, Maray. No inaramid mo ti amin, kat dakas lata ti trato ti katugangam kan ka, di ta ka nga agreklamo. Tulungam ngamin nila kay mo agtrabaho ka matan mare, tapno di nakapagpupudutan ni katugangam. Sa dinaw ti ayan ni bakit mo, Eric, inaldaw matan nga awan dito'y balay. At the training na nanang. Training? Nag-apply iti trabaho di sentro. No kasta, agtrabaho matay? O nanang, tapno diyo ka no pagpupudutan. Anya? At dati basol ta sawak. Uray da kayo nanang daw basol yo. At dadagiti na isaw-sawang yo adakas kontra kwa na. Sapay lang ko mga tasaanan ang maulit dagi dyan na pasama. Ay katwan talaga asaanan. Nulakit di amuna ter aramidin na. Para matlaang iti pamilyayo da ita. Kasano kuma makaipatakder kayo iti bukod yu abalay no di kay agtinulaw. Si mangpet ka magaya man dyan ay sanakaw. Ha? Kumusta nga iti trabaho? Ay, nasayaat mo't, nanang. Nasaya at mat nga rodno kasta. Mala agpulis kan tamangidasara kun iti kanan tayaw. O sige. Umay kantulatan ni Jay kusina. Adda ni Eric ijay, agkapkapay. Wan nanang, agyaman aklaunay. Awan ti rumbeng apagyamanam. Busy ka iti trabahom, iso asya kung tinagluto. Mabalinan lakay. Tiyan niya bakit? Gumatang tani iti materyales, tapno maipatakdermatan ti kalapaw ta. Sigurado ka kaday? Wan adamatan ornong ta. Mala, kasarita nga rodan ni nanang. Tagpatakder tayo ti kalapaw tayo iti asidag ti balay na. Kinasarita kun ni nanang, maipapan iti day ta aba naglakay. Husto matkit din ni nanang. May mayat no dati bukod ta balay. Tanarigat no agawid dagiti kakabsat ko. Wan saan tayo nga umanay diti balay ni nanang? Kun awan ti privacy no ko Sapay adamot pamilya dagiti kakabsat ko. Kalapaw yung matgayam ti maipatpatakdar mari Janice. Wan mare. Kamaudyanan na. Addan bukod yu abalay mare. Wan nga rod mare. Nakaurnong kami adagos, tadwa kami nga agtrab-trabaho. Ay wan mayat talaga no agtinulong ti agasawa. Wan mare, tulungan ti asawa. Tapno saan da tayo apagpupudutan dagiti katugangan tayo. At dalat na maibagada. Ngam tinapatag. Saan mat agrabe? Kano para mat itipagsayaatan tayo? Ayos lang ta mare. Wan mare. Kat, nasayaat nga rodon ti trato ti katugangam kan ka? Wan mat mare, ada nagbaliwan na. Saan akas ide?
Di saan kayon nga agap-apa, mare? Saanan mare, numaminsan, sa balilat tatiriknak, ngam na palabasan dayjay, kan nagadalan mimot ki di tikas di na pasamak. Ay, nawaw! Sakbay nga agreklamo ka ititrato ti sabali a tao ken ka, agsarming kapay nga umuna. Taamangan no si kamot gayam ti ayan ti problema. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to'y YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.